Ka leitol a mi gari gajoh ho hi ahethem lou hon bona kei ahisah jiu. Akiphat lam kajachat ji dan. Hiche vang hile, jou seilou bia Pathen jong hihen tin, kei gari hin na, i20 14 model hin. Engine kitham nailou, NOC um le kha thingset. Akilah ding um le lakh 3 a kapeh ding. Ani lum le kakim be re, serious. Bolero Power Plus 17 model na, Nagaland number. Number one thingset hi ana. Cha dei dei um kha le Power Plus na. Adei um kha le contact number ka number 7085682591 na. Hiche le 19 model na. Hiche hi le lakh 2 a number one hi. Lakh 2 a kijoh ahi o. Hiche hi le lakh 2 a kijoh na. Anei ten hia chu hin joh ni ati ji o. Hiche le old model number one thingset, number two khat chang jao lou. Hiche 12 model na. Hiche 1.5. Akilah ding um le last price a 1.2 ho apeh thei o. Hiche hi le TUV 300 Mahindra T8 na. Diesel. Hiche le anei ten jan hin joh ni ati tam kahaidoh tai. Hiche 18 model hin na. Hiche le anei ten 2.8 in hin joh un lang, anil kit deu hin. 2.8 in hin joh un lang, ipi in sei vam. Chunung chun chun kihou nau te ati hi o. Hiche tulata mi gari kajoh pi. Ka in vel a leitol a kakoi ho na. Chuchu bebe o, van lang kap mo te.